Kamiam chayo hamkrani pohor sogina hangke puilano nango lama kaham. Fia tabukbo gobang matipra samchairogo lama hamyani bagino hamkrani samung sogiyana hanai khaklai tongo kamini lukorok. Oma haino bisi gobangma romoi lama hamyangei jongjala galailai tongmani koktoma kasi phaiphoroka chini koktomao. Koktoma Mandai adi blok bisingo khopjaknai Arki nogoni simi Kalinogor Moheshkhola angei dofala haro sogiri mani lamani koktoma kamini lukorokni silsamung thangnai wngya phano bisinui romoi belai kheno lama hamyangui tongmabai Kalinogor Arki nogor tei Moheshkhola kamini wngya phano sai nukhungni lukorok sal phaike a lama tino samungo thangnani swrungnai rok rungnogo thangnani hayakaba sebok khainai rok habanogo thangnani a lama tungsatino jungjani bisingtei thanglai tongmani koktoma bo sai khnarika koktripura ro bosor balokha o lama gobai kejeng tongmane arai bosor keborok da haina phika tabsu jara nongni kamini bwkhakti rok kuno o lamani bagui kuno khorong rok da tisajak tong haina ni to sumar oh tabsu jara khaijai ko o kamini bungkai tamhan Mosmar o lama biang thangi paye Bidinogor Asam Agartala road yang thangnai hapani jorabo wai kwbangno Mandai adi blogo thangei a lamano kaham khaidinani sanmung amchini lokorno fasingti tlangi thangjagui bo swnamiri phailiya yang thangnai bisikni romoi waisa lama supayo waisa lama swnamrina hinei samangno TTADC ni hapang selaijagui tabuk ketal hapang phaikya tabuk kamini lukorokni khakamung ketal hapangni fasingtile a lama swnamiri jagana hanai yang wati kisa phaikeno lama hamyangei lama tui kachai thangmabai tuikilek harpek tino lailai tongmani koktoma bo sai khnarika koktiprano busuk bosorok balokha o lama umte hai samungo khaijai agi yang tei tongmani lama tei kosogoi lama angliat gari guro borok barak himali an pore yang tei ke ungko bai khair ka dode khairugoi yang tei ke tak himi tongka 4-5 bosor ungka yang tei ke sab khai ponjet hoite da khai ponjet na ungko durga puja ni molok mo khair mani orni pajen na khai puruta durga puja ni himnani akonani thanani himnan lama gere tei mamu tei tongonga thom lama bosaya 4-5 bosor ungka emne ke borok da haina phika tabsu jara amakai hainarok habi napia ko Kendoro kuno bolok rok thangi rok da malaikha je gale on ko nai thango sui thango kuno lamani bagai yung ko yata school college ko biskazir ke biang tilai sunro yang kai no lasu o lamang tejana lamatin lasu dai lama wate do wa biang tilai su wati lang kai yang kai malai sota sagate kai none o kamini bung kai mo kai o lama biang thangi paye mo lama yang pai ma kai Kalinogor konthomani thangai payu Asam Agartala road ke bapa e pawo yang tei Bidinogor tei Bidinogor yang kamio jotono tangi chanai lukorokno kwbang salbrum no a lamatino samungo thanglai tongmani rungsrungnai rok rungnogo thanglai tonglaimani mangplino nugui TTADC ni ketal hapang bo jora a lamano snamri no hanai nahalaijak kamini joto lukorok Arki nogor amchini simi chini koktoma thumiro honnai sanam dev bormani horjak koktoma koktripura